Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 7 kaw na 13 hta na rai nga ai. Dai hpang shi gaw ni nawn ai mare kahtawng hkan kawan hkawm let sharin shaga ai. Dai marai 12 hpe shi shaga la nhtawm, marai lahkawng yep yep rai shangun dat ai hte, n san n seng ai nat ni hpe dang kau lu na, ahkaw ahkang jaw dat wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, kasa 12 hpe Yesu gaw Karai Kasang a magam hta shatsam dat ai lam hpe anhte na la lu ga ai. Yesu gaw shi a sasana magam a matu, kasa 12 hpe hkan tam shaga la ai. Karai Kasang a shaga ai nsen na ai hte rau, anhte mung myit ung ang ai lam n nga ai sha, gwi gwi shi Madu a shaga ai nsen hpe hkap la hkan nang sa lu hkra shakut ga. Dai Madu a shaga ai nsen gaw, grai kya ai, grai bwi ai, grai si mani ai, nau n ja ai nsen re, kalang lang na dat n na dat rai byin chye nga ai. Na la ai hte kalang ta n hkan yang, n na mat ai, tsan mat nna, lam dam mat chye nga ai. Dai majaw, sadi maja let madat la ra ga ai. Nkau mi Madu Yesu a shaga la ai nsen hpe na ai ni law tim, hkan madat la lu ai ni n law la nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, shi Madu a hpang hkan na matu n loi la nga ai re. Hpa majaw nga yang e, ap nawng daw jau ai prat re. Tinang a galaw sa mayu ai, byin mayu ai lam mahkra hpe, Karai Kasang a myit ra ai lam hta sha hkawm sa ra ai prat nan rai nga ai. Bai Madu shi shaga la lata la sai ni hpe mung, shi a magam hta jai lang lu na matu, shi akyu chyeju ni jaw ya ai majaw, hkam jan lu nga ai. Shing rai, shi a magam lam hta ging dan ai hte gun hpai ap nawng lu na matu, shakut sa nga ga law.